Wantu sani fu a buku Genesisi. Mosesi kaba sikiifi a buku Genesisi a ini a sabana fu Sinai, a ini a yali 1513 fosi Kelestesi. Mosesi meke a ini a yali 1593 fosi Kelestesi. Mosesi a be wan polofeiti, wan fesiman, wan sama di be e koti kuutu, wan sama di be e sikiifi sani fu fositen, anga a sama di Yehofa koboloiki fu seti a kuudei fu a weiti. Ne en sikiifi den fosi feifi buku fu Beibel, di den e kai Pentateuch. Ne en sikiifi a Beibel buku Yopu anga Psalm 90. Kande ne en sikiifi Psalm 91 tu. A nen Genesisi wani taki bigin. A buku Genesisi e taki fu a bigin fu hemel anga goontapu, anga fa Gadu seeka goontapu fu sama tan ne en. Ai taki fu a bigin fu a foluku Islayeli, anga fa den kon moo ipi a Egipte, te anga a dede fu Yosefu a ini a yali 1657 fosi Kelestesi. Genesisi abi 50 kapitel. Kapitel 1 anga 2 e taki fa Gadu seeka a goontapu a ini sigisi pisiten efuso dei fu sama tan ne en. Bakadati, ne a meke a fosi man anga uman, Adam anga Ifa. Den be mu meke pikin fuu a goontapu, da den solugu a goontapu. Gadu be meke den fu libi fu tego. A ini kapitel 3, wan sineki koli Efa fu a ná aliki Gadu. Adam waka a Efa baka, ne a sani ya tyai sondu anga dede gi ala libisama. A ini kapitel 6, wantu engel di taanga yesi Gadu be teke libisama sikin. Den libi anga uman a goontapu ya, ne den meke gaan bigi dobuu pikin den e kai Nefilem. A sani ya be meke ogii kon lai a goontapu. Ne meke Gadu be taki a o meke wan fuudu kon fu kii ala sama. Ma Noa a wan man di Gadu be lobi. A be taigi en fu meke wan ark fi en anga en osu famii anga den sowtu a sowtu meti be sa tan a libi. Kapitel 10 anga 11 e soi taki baka a fuudu sama be bigin meke wan foto anga wan gaan toren. A so den be wani buuya a sani di Gadu be abi a pakisei fu meke sama tan na a hii goontapu. Ma Gadu buuya a tongo fu den, ne den naki paati. Kapitel 11 te anga 25 e taki fu Abraham, wan man di biibi be taanga. A ini kapitel 12, Yehofa taigi Abraham, di den be e kai Abalam fosi, fu go na a kondee pe den bakapikin fi en be o toon wan gaan foluku. A den bakapikin fi en be o meke ala den taa foluku fende belesi. A ini kapitel 15, Yehofa taigi Abalam fu luku go a tapu, da a teli den sitali efu a poi. Ne a taigi en taki, a so den bakapikin fi yu o ipi. I be sabi a sani ya? Genesisi e soi san na a bosikopu fu a hii Beibel. A soi di Yehofa o soi taki ne en abi a leti fu tii, anga fa a o koboloiki a kownukondee fu meke den sani di a abi a pakisei gi libisama anga a goontapu kon tuu. Na a pikin di a be paamisi o tii a kownukondee ya. Genesisi 3 vers 15 e taki fu a pikin ya anga a sani di a o du. A buku Openbaring e taki fa a pikin ya o masi a ede fu a fosi sineki, Satan didibii. A so ala libisama di e aliki Gadu o fende belesi. A ini kapitel 19, Gadu poli Sodom anga Gomora anga den taa foto di be de koosube. Gadu poli den foto Sodom anga Gomora fu di den be e libi wan tyobo libi. A ini kapitel 22, Yehofa sende Abraham fu kii en manpikin Isaki enke wan ofaandi gi en. Ma di Abraham de fu kii en, Yehofa tapu en. Ne a membee en san a be paamisi en fu den bakapikin fi en. Gaanse fu kapitel 24 te anga 50 e taki fu Isaki, den twelengi boi fi en, Yakopu anga Esau, anga Yosefu, a manpikin fu Yakopu. Isaki belesi Yakopu, ne Yakopu go tan a wan faawe kondee den e kai Padan Aram. Na ape Yakopu meke pikin anga Lea, Lakeli, anga den tu uman saafu fu den uman fi en. Ala anga ala, a meke 11 manpikin. Bakaten, Yakopu go a Kanaan baka, ne Gadu kengi en nen toon Islayeli. Na ape Lakeli meke du fu 12 manpikin gi en. Kapitel 37 te anga 41 e taki fa den baala fu Yosefu be seli Yosefu, wan boi fu Yakopu di be abi 17 yali, enke saafu gi Potifar, wan bigiman fu Egipte. Bakaten, a uman fu Potifar be e kolikoli Yosefu fu siibi anga en. A uman ya lei gi en taki a suwa anga en, ne den poti Yosefu a dunguu osu. Di Yosefu be abi 30 yali, a be de a dunguu osu ete. Gadu be meke a taigi Farao san a deen fi en wani taki. A sani ya be meke Farao puu en a dunguu osu, ne a poti en enke du fu tu tiiman fu Egipte. A ini kapitel 42 te anga 47, Yosefu e miti anga en famii baka, ne den foloisi go taanga a Egipte. Kapitel 49 e taki fu a polofeiti toli di Jakobu be taki fu den manpikin fi en di a be de fu dede. A pikin di Gadu be paamisi be o komoto a ini a famii fu Yuda, na a pikin ya a Silo, efuso a sama di ala foluku o aliki. Te i e leisi a buku Genesisi, puubei fu si saide libisama bigin pina. Puubei fu si tu saide Gadu be lobi son sama a ini a ten di pasa, anga saide a be e belesi den. Meke moiti fu si tu san den sani di Gadu be paamisi den sama ya abi fu du anga Jesesi, a kownu fu Gadu kownu kondee. Wantu sani fu a buku Ekisodesi. A Mosesi sikiifi a Beibel buku Ekisodesi na a Sinai sabana a ini a yali 1512 fosi Klesitesi, wan yali baka di den Islayeli sama komoto a Egipte. A buku e soi fa sani waka a ini wan pisiten fu 145 yali. Ai taki fu a pisiten di Yosefu dede a ini 1657, te go miti a yali di den kaba meke a tabernakel a ini 1512 fosi Klesitesi. Ekisodesi e soi fa Yehofa puu den Islayeli sama a katibo a Egipte, anga fa a sete sani gi den enke wan foluku. Ai soi tu fa a leli den taki den mu dini en. Ekisodesi abi 40 kapitel. Kapitel 1 e soi taki den Islayeli sama be e kon moo ipi dei fu dei. A sani de be meke Farao be bigin pina den enke saafu. Kapitel 2 te go miti 4 e soi fa sani be waka a pisiten di Mosesi be meke, fa a umanpikin fu Farao be teke en kiya, anga fa a lowe go a Midian baka di a kii wan Egipteman di be e pina wan Ebrewman. Baka omen yali ne Yehofa taigi Mosesi fu go tii den Islayeli sama puu a Egipte. A ini kapitel 7 te go miti 10, Aron be de enke takiman gi en baala Mosesi. A omen leisi a taigi Farao fu sende den Islayeli sama gwe. Ma Farao á be wani aliki. A sani de be meke Yehofa meke tin ogii miti den Egipte sama. A Nijl liba be toon buulu. A kondee be kon lai anga omen todo. Wantu gaan yoyo be e kisi libisama anga meti. A ini kapitel 12, Yehofa e taigi den Islayeli sama fu holi a Paska fesa. A tyai a di fu tin ogii kon a den Egipte sama. A kii a fosi pikin di libisama anga meti be meke. Farao á be poi du ná wan sani di a fosi manpikin fi en dede, ne meke a sende den Islayeli sama gwe. Kapitel 13 e soi taki deiten Yehofa be e koboloiki wan woluku, da neti a be e koboloiki wan faya fu tii a foluku fi en di a be puu de a katibo. Kapitel 14 anga 15 e soi taki Farao á du sani anga koni di a teke a den Islayeli sama baka, bika Yehofa kii en anga ala den suudati fi en a ini a lebise. Bakadati Mosesi anga den Islayeli sama singi wan singi fu gafa Yehofa. I be sabi a sani ya? Yehofa be meke Mosesi taigi Farao taki: Mi wani soi i a kaakiti fu mi. Mi wani meke mi nen paati a hii goontapu tu, ne meke mi meke i tan a libi. A nen fu Yehofa be paati na ala se tuu. Baka 40 yali, Rakab fu Jeriko anga den Kanaan sama be sabi san Yehofa be du na a lebise. A fasi fa Farao be dede a wan syen fasi e soi san o miti Satan anga ala den sama di á wani saka denseefi a Yehofa ondoo. A ini kapitel 16 wi e leisi taki Yehofa e gi den Islayeli sama mana. A mana be toon a moo plensipali nyanyan gi den Islayeli sama a ini a sabana. A ini kapitel 19 wi e leisi taki Mosesi be subi go na a Sinai mongo. Na ape Yehofa be paamisi den Islayeli sama taki efu den be wooko anga san a taki, den o toon pilisite di e tii enke kownu, den o de wan santa foluku. A ini kapitel 20, a foluku be e si fa tapu e koti faya, fa donduu e bali. Den e yee fa tutu e boo, anga fa somoko e komoto na a Sinai mongo, te Yehofa e gi den den weiti. A ini kapitel 24, Mosesi e leisi a buku fu a kuudee gi a foluku. A foluku piki taki: Wi o du ala san Yehova taki, wi o aliki en. Gaanse fu kapitel 25 te go miti 40 e taki fu a wooko fu den pilisite. A meke fu a tabernakel, a ark fu a kuudee, den kandaatiki, anga den taa sani di santa. Kapitel 28 anga 29 e taki fa a koosi fu den pilisite be mu de, anga a fasi fa Yehova be sete a pilisite wooko. A edeman fu den pilisite be mu wei wan sani ne en boofu ati, anga wan tee ede di be abi wan pisi paata gowtu. Den be mu sikiifi ne en tapu taki: Yehova santa. A ini kapitel 32 wi e leisi taki di Mosesi go na a Sinai Mongo, a foluku meke wan gowtu pikin kaw, ne den bigin dini en, fu di den be e dansi e singi gi en. Di Mosesi daai kon baka, ne a boon a gowtu kaw, ne a naki en toon pwili. Bakadati a fiingi a pwili a ini a wataa, ne a meke den Israeli sama diingi en. Wi e leisi a ini kapitel 34 taki di Mosesi be de na a Sinai Mongo, ne Yehova kai en nen gi en, anga den manii di a abi. A ini kapitel 40 wi e leisi taki a woluku di be e tyai a foluku fu Gadu be kon a tapuse fu a tabernakel. I be poi si a ini a hii tabernakel fa Yehova dyendee. Te i e leisi a Beibel buku Ekisodesi, poti pakisei na a fasi fa Yehova be gi den sama sen di be e fii denseefi, anga fa a koboloiki den sama di be abi saka fasi fu du san á be a pakisei. Puubei fu si tu fa Yehova o koboloiki a kownukondee fi en fu fii a foluku fi en, leti enke fa a be fii den Israeli sama a ini a ten di pasa. Wantu sani fu a buku Levitikesi. A Mosesi sikiifi a buku Levitikesi na a Sinai sabana a ini a yali 1512 fosi Klesitesi. A nen Levitikesi di den kai a buku ya bakaten komoto fu wan Giiki wowtu di wani taki sani fu den Levi sama. Ma a buku ya á be sikiifi gi den Levi sama namo, ma gi a hii foluku Israeli. A buku ya e taki fu wan pisiten fu wan mun. Ai bigin anga a meke di den meke a tabernakel. A buku ya e poti pakisei na a santa fasi fu Yehova. Te a foluku fi en be o aliki en, da denseefi be o santa tu. Kapitel 1 te anga 7 e taki fu den sowtu a sowtu ofaandi di den be sa tyai gi Yehova. Kapitel 8 anga 9 e taki fu a poti di den be e poti pilisite a wooko, fa den be salufu Alon enke hei pilisite, anga den fosi ofaandi di a be tyai gi Yehova. A ini kapitel 10 wi e leisi taki Yehova be kii den tu manpikin fu Aaron, Nadab anga Abihu, fu di den ofaandi di den be tyai gi Yehova, a be ofaandi di Yehova á be sende den fu den tyai. Bakadati, ne Yehova taki den pilisite á be mu go a ini a tabernakel efuso a konmakandaa tenti te den be diingi sopi. Kapitel 11 te go miti 15 e taki fu sani di be kiin anga sani di á be kiin. Na a se fu nyanyan, Yehova be taigi den tu san den be mu nyan anga san den á be mu nyan. Kapitel 16 e taki fu den ofaandi di den be mu tyai fu tapu den sondu fu a foluku. Kapitel 17 te go miti kapitel 20 abi weiti di be o yeepi den Israeli sama fu tyai denseefi a wan santa fasi. A pisi ya e soi taki den á be mu nyan buulu, den á be mu bonu efuso dini falisi gadu enke den taa nasi a den lontu. Den be mu soi tyali ati gi sama di be dofu, sama di be beendi, anga taa foluku sama di be e tan anga den. Boiti dati, den be mu lesipeki gaansama. I be sabi a sani ya? Ala den sani di Yehova be sete gi den Israeli sama a ini a buku Levitikesi e soi go a den bun sani di be mu kon ete, enke fa a Beibel buku Hebreu sama e soi. A hei pilisite be e soi go a Jesesi Klesitesi. A buulu fu den meti di den be mu tyai enke ofaandi be e soi go na a buulu fu Jesesi Klesitesi. A moo santa peesi a ini a tabernakel, wani taki hemel, na ape Jesesi go a Gadu fesi fu yeepi libisama fu den fende wini. Kapitel 21 anga 22 e taki fu den sama di be o wooko enke pilisite. Den á be mu mankei ná wan sani a den sikin, ala den be mu gusontu. Kapitel 23 anga 24 e taki fa den be mu holi den fesa dei di be santa. Yehova be taigi den tu sani di abi fu du anga den lampu a ini a tabernakel, anga den lontu beele di den be mu e poti enke ofaandi a Gadu fesi. Yehova be membee den Israeli sama a ini kapitel 24 taki a nen fi en santa. Yehova be taigi Mosesi taki den be mu naki wan man anga siton kii di be fuuku a nen fi en. Kapitel 25 abi weiti di abi fu du anga a Sabati yali, a piisii yali, a fende di den be sa fende den goon fu den baka, anga a fasi fa den be mu libi anga sama di pooti. Leti enke fa sama e libi bun anga wan wookoman di ai pai, a leti so den be mu libi bun anga den saafu fu den. Kapitel 26 e taki fu den belesi di den o fende te den e aliki Yehova, anga den sitaafu di den o fende te den e taanga yesi en. A lasiti kapitel, kapitel 27, abi weiti di abi fu du anga sani di sama paamisi Yehova, efuso sani di sama gi en. Te i e leisi a buku Levitikesi, puubei fu si fa u sa meke moiti fu de santa enke Yehova, anga fa u sa soi taki u e lesipeki a santa nen fi en. Puubei fu si tu saide u sa biibi taki a hii goontapu o soi a santa fasi fi Yehova, te a Manpikin fi en o tii, a hei pliste, a kownu fu Gadu kownukondee. Wantu sani fu a buku Numeri. A Mosesi sikiifi a buku ya. A bigin sikiifi en di a be de a ini a Sinai sabana, ne a kaba sikiifi en di a be de a den sakapeesi fu Moab. A buku ya e taki fu sani di pasa wan pisiten fu 38 yali anga neigi mun, fanafu 1512 te go miti 1473 fosi Kristus, a yali di Moses kaba sikiifi a buku ya. Den e kai a buku ya Numeri, fu di Moses be teli a foluku tu leisi. A fosi leisi na a Sinai mongo, a du fu tu leisi a di den be de a ini a Moab sabana. A buku ya e soi kiin taki Yehova poi tii a foluku fi en. Ai soi tu saide meke a de taanga fanowdu fu saka useefi a den sama ondoo di e teke peesi gi Yehova, anga saide u mu meke moiti fu u biibi taanga. Numeri abi 36 kapitel. A ini kapitel 1 te go miti 4, u e leisi taki den e teli ala den manengee fu Islayeli di abi 20 yali efuso moo fu du suudati wooko. A lo fu Levi be abi a faantiwowtu fu yeepi den piliste. Kapitel 5 te go miti 9 e soi fa sama be mu tyai denseefi a ini a toow libi, san be mu pasa anga wan sama te a siki, anga a wooko fu wan Nasirei sama. A ini kapitel 10 u e leisi fa den lo fu Islayeli e komoto baka makandaa na a Sinai sabana, enke fa Yehova be soi den. A ini kapitel 11 u e leisi fa a foluku e kuutu fu a mana, a nyanyan di Yehova be e gi den a wan wonduu fasi. A ini kapitel 12 u e leisi fa Miriam anga Aaron e meke toobi anga Mosesi. A sani de be meke Miriam kisi gwasi, ne den puu en poti en wawan a wan peesi 7 dei langa. A ini kapitel 13 anga 14 u e leisi taki den e sende 12 edeman fu den lo enke sipiyon go luku a kondee Kanaan. 10 fu den man ya so taigi a foluku sani fu meke den feele. A sani de be meke a foluku wani daai go baka Egipte, fu di den á soi biibi, meke den Islayeli sama be abi fu waka ete 40 yali a ini a sabana, te enke a hii kulu de dede. I be sabi a sani ya? A Yosua anga Kalebu namo be de den tu kodo sipiyon di be soi taki den e biibi Yehova. A den tu sipiyon ya namo go a ini a paamisi kondee. Kalebu fende den goon anga wantu taa pisi fu Hebron. Yosua fende a pisi fu Efraim di be lai mongo. A dede di a be abi 110 yali tu. A ini kapitel 15 te go miti 17, u e leisi fu den sondoo faandi di a foluku be sa tyai, fa Korak, Datan anga Abiram opo denseefi, anga fa den anga den sama di holi baka gi den lasi den libi. A ini kapitel 21, a foluku bigin kuutu fu a mana baka. Den kai en wan sowtu tawgii nyanyan. A ini kapitel 22 te go miti 24, u e leisi fa Balak, a kownu fu Moab, e yuu Bileam, wan man fu wan taa nasi di be abi takuudu, fu fuuku Islayeli. Ma Yehova meke a fuuku fu Bileam toon belesi. A ini kapitel 25, u e leisi taki a omen fu den manengee fu Islayeli du huludu anga den uman fu Moab. A sani ya be meke den go dini falisi gadu. Ne Yehova kii 24.000 fu den. A taa kapitel e soi fa Mosesi teli a foluku baka. A ini kapitel 27, den umanpikin fu Selafehat taigi Mosesi taki den ná abi baala fu fende a famii gudu fu den dda. Bakadati Yehova soi taki te manengee á de fu fende a famii gudu fu den dda, da den umanpikin sa fende en. Yehova taigi Mosesi tu fu go a wan fu den mongo fu Abarim fu si a paamisi kondee. Fu di Mosesi á be o libi langa moo, meke Yehova taigi en fu a poti Yosua enke a man di be o tii den Israeli sama go a ini Kanaan. Kapitel 31 te go miti 36 e soi fa Kanaan paati, anga fa den Israeli sama e teke seeka fu abaa Yordan liba. Te i e leisi a buku Numeri, poti pakisei a fa Yehova e tii a foluku fi en anga pasensi. Luku tu saide a de taanga fanowdu fu saka useefi a den sama ondoo di Yehova poti fu teke fesi. Boiti dati, luku saide a de fanowdu fu abi wan taanga biibi nownow fu man go a ini a paamisi kondee di de a u fesi, dati na a nyun goontapu di Gadu kownukondee o tii. Wantu sani fu a buku Deuteronomi. A Mosesi sikiifi a buku ya. A sikiifi en a Moab a ini 1473 fosi Kelestesi, syatu fosi den abaa go a ini a paamisi kondee. A nen Deuteronomi wani taki a du fu tu weiti. Ma a buku e taki tu fa den be mu wooko anga a weiti. A buku Deuteronomi e gi den Israeli sama taanga sikin fu lobi Yehova anga fu aliki en te den be o go a ini a kondee di a be o gi den. A buku ya e taki fu fo leisen, wan singi, anga fa Mosesi be lesi a foluku. A fosi leisen sikiifi a ini kapitel 1 te anga 4. Mosesi e taki fa sani be waka di den Israeli sama komoto a Egipte, anga taki den á be mu feegete a sani di Yehova be du gi den. Mosesi be taigi den taki den á be mu feegete taki Yehova be kii den afo fu den 40 yali pasa fu di den á be e fitoow en, anga fu di den be e feele den Kanaan sama. A du fu tu leisen sikiifi a ini kapitel 5 te anga 26. Na ape Mosesi e gi a foluku taanga sikin fu holi den weiti fu Yehova. Ná fu di den mu du en namo, ma fu di den lobi en anga den hii ati, den hii libi, anga ala den kaakiti. I be sabi a sani ya? A ini a ten fu den Israeli sama, taa kondee sama á be e abi son leti. Uman di man be dede anga pikin di á be abi dda be e abi omen bokwede. Ma a weiti di Yehova be gi den Israeli sama be e tyai wini gi ala sama fiya. A be e tyai wini gi den taa kondee sama, den uman di man be dede, anga den pikin di ná abi dda. Yehova lobi ala den sama ya, ne en meke useefi mu lobi ala sama tu. A ini kapitel 7, Mosesi e taigi den Israeli sama taki Yehova o puu den taa kondee sama di moo ipi moo den, anga di moo taanga moo den, a ini a paamisi kondee. A ini kapitel 18, Mosesi e kai a kondee di den Israeli sama o fende wan bun kondee di lai liba anga kiiki, alisi, doloifi bon, figa bon, gaanaki apaa, oleifi anga oniki. Ma a wan kondee di lai falisi Gadu. Ne en meke a ini kapitel 12, Yehova taigi den Israeli sama taki den mu puu ala den altaari pe sama e go dini falisi gadu. Den mu booko ala den faaka tiki, den santa ponsu, anga den pobiki fu den. A ini kapitel 16, Mosesi e taigi a foluku taki den mu holi a Pasika fesa anga den taa dii gaan fesa. Den fesa ya na a fesa fu beele sondee sowda, a wiki fesa, anga a masanga fesa. Kapitel 18 e taki fu wan gaan polofeiti di be o kon. Mosesi taigi den taki: U Gadu Yehova o poti wan fu u enke polofeiti. A polofeiti ya o de enke mi, u mu aliki en. Du fu dii leisen de a ini kapitel 27 anga 28. Ai soi san be o miti den te den be taanga yesi, anga sowtu belesi den be o fende te den be aliki. Te a foluku o abaa a Yordan liba, afu fu den lo mu go a Ebal Mongo fu taigi a foluku san o miti den efu den ná aliki a weiti. Den taa lo di fika mu go a Gerizim Mongo fu taigi a foluku sowtu belesi den o fende te den du san a weiti e taki. Kapitel 29 anga 30 e taki fu du fu fo leisen fu Mosesi. A meke wan kuudei anga a foluku, ne a taigi den taki efu den wani taa libi, den mu aliki Yehova. A ini kapitel 31, Yehova poti Yosua enke a sama di be o teke Mosesi peesi. Yosua be mu abi deki ati, a á be mu feele te a be o tyai a foluku go a ini a paamisi kondee. Kapitel 32 e taki fu a singi fu Mosesi. Ai soi taki ala yuu Yehova Gadu be e du san a paamisi, ma den Israeli sama be e du sani di Yehova á lobi. A ini kapitel 33, wi e leisi fa Mosesi be lesi den Isilayeli sama fosi a dede. A ini a lasiti kapitel, Mosesi subi go na a Nebo mongo, pe Yehova soi en a paamisi kondee. A taigi en taki: Meke i si en, ma i ná o go a ini. Mosesi dede di a be abi 120 yali. Ne Yehova beli en a wan peesi a Moab, pe ná wan sama á sabi. Te yu e leisi a buku Deuteronomi, puubei fu si fa Yehova e belesi den sama di lobi en, anga fa a fuuku den sama di be e taanga yesi en. Puubei fu si tu fa a weiti di Gadu be gi Mosesi e kai anga den leli fu Jesesi, di de wan polofeiti leti enke Mosesi anga kownu fu Gadu kownukondee. Wantu sani fu a buku Yosua. A Beibel buku Yosua e tyai a nen fu a sama di sikiifi en. Yosua be a manpikin fu Nun. Ne en toon fesiman fu Islayeli baka di Mosesi dede. A buku ya e taki fu wantu sani di pasa a ini wan pisiten fu 20 yali. Yosua bigin sikiifi a buku ya a ini 1473 fosi Kelestesi. Ne a kaba sikiifi a ini 1450 fosi Kelestesi. U sa paati a buku fu Yosua a fo pisi. A fosi sani na a go di den Islayeli sama be go a Kanaan, di den teke a kondee abaa, di den bigin paati a kondee gi den lo, anga den lasiti sani di Yosua taigi a foluku fu gi den taanga sikin. A buku ya e soi saide a pelinsipali fu aliki Yehova, fu abi deki-ati anga fu e biibi. Moo moo te sama wani du ogii anga a foluku fu Gadu. A ini kapitel 1 anga 2, Yehova e taigi Yosua taki a mu abi deki-ati, a á mu feele. Fu di den Islayeli sama be e teke seeka fu abaa Yordan liba, meke Yosua sende tu man fu go luku a foto Yeriko. Den man ya be go na a osu fu wan hulu uman den e kai Rakab. Fu di a uman ya be e fitoow Yehova, meke a be kibii den, a á be aliki a kownu. A ini kapitel 3 te anga 6, wi si fa Yehova be du wan wonduu gi den Islayeli sama fu dya a wataa fu den be sa abaa, winsi fa a be gaan a wataa a ten de. Den Islayeli sama be bigin oli a Paska fesa, den be e nyan den sani di e gwe a ini a kondee. Yosua miti wan man di be de anga wan feti how. A man ya be a edeman fu den engel di de enke suudati gi Yehova. Yehova be meke a taigi Yosua san a be mu du fu man wini Yeriko. Kapitel 6 te anga 12 e taki fa den Islayeli sama be teke a paamisi kondee abaa. Kapitel 6 e taki fa Yeriko kisi poli. A Rakab anga den sama fi en wawan be tan a libi. Kapitel 7 e soi taki Akan á be e aliki di Yehova be taki den poli ala den sani fu Yeriko. Den be kii en anga en osu famii fu di den be holi baka gi a ogii di a be du. I be sabi a sani ya? A fasi fa Rakab anga Akan be soi biibi anga aliki di den be aliki Yehova, á be de a seefi. Winsi fa Rakab a be wan Kanaan sama, tokusu Yehova be yeepi en fu di a be e fitoow Yehova anga fu di a be yeepi den man di be kibii kon luku a kondee. Akan á be wan sama fu a foluku fu Yehova. A be si fa Yehova be booko den sikotu fu Yeriko. Ma toku a be dede fu di a á be aliki Yehova, fu di en biibi á be taanga sai, anga fu di a be abi takuu giili. Kapitel 8 e taki fa den wini Ai, ne den bow a foto. Bakadati Yosua leisi a weiti gi den Islayeli sama. Wantu fu den be taampu na a Gerizim mongo, da den taawan be taampu na a Ebal mongo. A ini kapitel 9, wi e si taki Yosua á be kii den Gibeon sama, fu di den be koli en meke wan kuudei anga den. Kapitel 10 te anga 12 e taki fu wantu fu den feti di Yehova be meke den Islayeli sama wini. A be meke wantu gaan siton komoto a tapu kai kii den Amoriti sama. Ne a be meke a saa dongo fu den Islayeli sama be sa wini ala den feyanti fu den. Kapitel 13 te anga 22 e taki fa den lo fu Islayeli be paati a paamisi kondee, fa den be seti a tabernakel a Silo, anga fa den Islayeli sama be meke sigisi loweman foto pe sama be sa go kibii te den á be kii wan sama fu seefi. Kapitel 22 e taki fa a lo fu Ruben, Gad anga afu fu a lo fu Manasse be abaa Yordan liba go na a pisi kondee di den be fende. Kapitel 23 anga 24 e taki fu a lasiti leisi di Yosua gi a foluku taanga sikin. A be taigi den taki den mu feele Yehowfa, den mu dini en a wan leti fasi anga wan kiin ati. Bakaten Yosua anga Eleazar, a manpikin fu Aaron, dede. Boiti dati, den Islayeli sama be tyai a dedebon fu Yosefu go beli a ini a paamisi kondee enke fa den be sweli. Te yu o leisi a buku Yosua, da luku fa Yehowfa e belesi den sama di e du sani enke fa a taki. Fa ai feti gi a foluku fi en, anga fa ai du san a paamisi. Den sani ya o meke u biibi taki a o du ala san a paamisi u te a kownukondee fi en o tii. Wantu sani fu a Beibel buku Kuutu Bakaa. A polofeiti Samueli sikiifi a buku ya. A kaba sikiifi en a wan sani fu 11 ondoo fosi Kelestesi. A buku ya e taki fu wan sani fu 330 yali, fanafu a pisiten fu 1450 te anga 1120 fosi Kelestesi. A buku e taki fu a fasi fa den kuutu bakaa be e du sani, anga fa Yehowfa koboloiki den man ya fu fii a foluku fi en te sama be e du ogii anga den. A ini kapitel 1, u e leisi taki den Islayeli sama á be puu ala den sama a ini a kondee di á be e biibi Gadu. Ma den be teke sowan fu den sama ya fu wooko gi den. A ini kapitel 2, wan engel taigi den Islayeli sama taki, fu di den ná aliki Yehowfa, meke den sama di fika a ini a kondee o meke den dini falisi gadu. A ini kapitel 3 te anga 16, u e si taki den sani di den engel be taki be kon tuu baka di Yosua anga den sama fu a pisiten fi en be dede. A omen leisi den Islayeli sama be e go dini falisi gadu, ne meke Yehowfa be e fika den feyanti fu du ogii anga den. Ma baka di den begi Yehowfa, ne a sende kuutu bakaa fu yeepi den. Den 12 kuutu bakaa a be Otniel, Ehud, Samgar, Barak, Gideon, Tola, Jair, Jefta, Ibsan, Elon, Abdon, anga Simson. I be sabi a sani ya? Den kuutu bakaa ya be e biibi Yehowfa. Den be e tii a foluku fu Gadu. Den be e si Yehowfa enke den fesiman, enke a sama di be mu fii den. Den á be de enke den kuutu bakaa fu a ten ya di e de a ini wan kuutu osu. A ini kapitel 3, kuutu bakaa Otniel anga Ehud fii den Islayeli sama puu a ini ana fu a kownu fu Mesopotamia anga Moab. A ini kapitel 4, a uman polofeiti Debora sende kai Barak. A taigi en taki Yehowfa o meke a wini Sisera, a edeman fu den suudati fu a kownu fu Kanan di den e kai Jaben. Na a man ya be e fooseli den Islayeli sama. Yehowfa be meke Barak wini Sisera anga ala den suudati fi en. Ná wan fu den be tan a libi. A wan uman den e kai Jael be fende Sisera kii. A ini kapitel 6 te anga 8, Yehowfa koboloiki Gideon anga 300 man fu fii den Islayeli sama di den Midian sama be e fooseli den. Kapitel 11 anga 12 e taki fu kuutu bakaa Jefta. Fu di Yehowfa be yeepi en, meke a be poi wini den Amon anga den Filistea sama di be e fooseli den Islayeli sama 18 yali langa. Kapitel 13 te anga 16 e taki fu kuutu bakaa Simson, wan Nasirei sama di Yehowfa be gi wan apaiti kaakiti. A Simson Yehowfa be koboloiki fu fii den Islayeli sama puu a den Filistea sama ana. Kapitel 17 te anga 21 e taki fu wantu sani di be pasa a fesi. A ini kapitel 17, wan man fu a lo fu Efraim, den e kai Mika, be abi wan osu pe a be e dini falisi gadu. A be teke wan yonkuman fu a lo fu Lefi den e kai Yonatan fu wooko enke piliste. Ma Yonatan á be abi a gaandi fu wooko enke piliste. A ini kapitel 18, ondoo ondoo sama fu a lo fu Dan be e go feti anga wantu taa lo, ne den sitopu na a osu fu Mika. Den fufuu den falisi gadu fi en, ne den tyai Yonatan gwe fu a go wooko enke piliste gi den. A ini kapitel 19 anga 20, wantu man fu a lo fu Benjamin, di be e tan na a foto Gibea, suwa anga wan uman fu wan Leviman. Ma den Benjamin sama á be wani den taa lo sitaafu den man ya, ne meke den taa lo kon feti anga den, pikin moo den kii ala den fiya. Te yu e leisi a Beibel buku kuutu bakaa, puubei fu si sowtu ogii sa miti den sama di e gwe fika Yehova. Puubei fu si tu fa Yehova e soi tyali ati gi den sama di soi taki den ogii di den be du e hati den. Anga fa u sa fitoow taki Yehova, a moo gaan kuutu bakaa, o meke a kownu kondee fi en fii wi.